ne donne jamais lieu à des vues de la mort ou de l'extinction. Proclamation de Ho Chi Minh par la voix du Vietnam, le 20 décembre 1946. Par amour de la paix, nous avons fait des concessions. Le moment avant le jour, un silence d'homme ouvre une péroraison. Le silence avant toute autre chose, un besoin, repos. Le silence comme impossible. Dans un sans mots, l'imaginaire se déroule. À chaque pas, une interrogation. On peut gloser sur le silence. On se tait lorsqu'il advient. Il est exigeant. Péroré du silence, gageur. Le silence d'une fin de nuit, nourri de puissance emmagasinée durant de longues heures, lourd de sa récolte. Il se tient en prince sur les cimes. Il sait sa fin prochaine. L'homme, avec ses instruments, brisera le mur. Mais maintenant, encore, il concentre le vide de mots bruits au sein d'une forteresse. Seuls les sons bruts osent se proposer. Le silence les maintient sous sa coupe. Il a pour lui l'acuité de la longévité, légèreté du bagage. Un espace-temps constitué d'inhabité, intervalle vacant, le possible, le début et la fin renouvellent sa fonction. Moment neutre. Il fait bon s'y lever. La fin de nuit sonne le glas de son règne. C'est égal. Le besoin de repaître, les espaces d'un infini en perpétuelle recomposition de ce vide-là. Le silence prélude la lutte. Des sons se distinguent. Le rongeur, tout près, grignote. Des pas traînent sur des déchets. Le silence met en son le manifesté. Dans le delta du Mékong, silence d'homme que la nuit ceinture, encore, un couple d'instants. Le silence ami de l'obscurité, tueur, et puis sauveur. L'approche silencieuse de la main tendue, dans la paume, un glaive, peut-être. Dans l'état de silence, rien n'est su. Au bout des doigts un bouclier, pas vu. De la douleur, du non su. Décelé à l'origine, le silence offre une arme. Du péché que l'on dit originel, sous certaines latitudes, le silence d'un soupir accorde la confession. Dans la nuit du purgatoire, la faute sous-chape, toute une humanité désenchantée. Si le mal appelle, le silence répond. Honorer un seul Dieu, la guerre, pour que les discours fassent silence. Reste muet. Ne pas réveiller le guerrier, il dort. Ne pas tuer. La possible extinction, une soif de vie demande réparation, ouïr le silence. Le soleil au mi-temps de la nuit, dans son éclatement. Émission de son lot de mort. Crépuscule du matin. L'obscurité ruinée d'intensité. L'aube s'apprête. Chaque seconde suscite sa transformation. Métamorphose. La nuit s'en va. Elle sort de scène. Au pas. L'aurore empiète sur l'hégémonie. La noirceur se détache. Ourle le manteau, non perceptible dans la densité nocturne. Les pans s'effilent. Aux aurores l'étincelle. Gouttes de lumière se fondent en la toile de nuit. Nitescence. Un filet de lueur. Fil tissé. Leur présence s'imprègne. L'aube en lisière. Seconde par seconde spatialise. Elle essuie la nuit. Au fil des secondes, elle la repousse sur l'horizon. Par la seule constance de l'égouttement, de grandes quantités de poussière de lumière. Icelle gagne en clairvoyance. Au fil des secondes, la nuit se retire. Le moutonnement les conduit. Là-bas, elle s'estompe. Derrière, la nuit s'en va. Elle accomplit le chemin. Elle s'ensuit. Envolée recouvrant les terres. Les autres, au lointain, là-bas, d'autres étendues l'espèrent pour préparer les commencements. Nuit dans tes ténèbres se fait jour une chrysalide de feu, point de sommeil, une couvaison
niellé d'étoiles. La nuit, serviteur du grand jour, point de confrontation directe, le soupçon du jour se poste en éclaireur. Madame cède le rang. Dilution de la vulgate ombreuse au profit de Jouvenceau épiment. Départ de nuit, appareillage en tapinois, oblitéré par recouvrement. Les secondes succombent entraînées cinabre. Elle assiste au départ, point de rivalité. La passation en aubade, un cycle se termine. S'arroger une valeur, naturellement elle se transmet, coule la nuit, ruissellement d'hier, écoulement des lendemains, mur de vapeur, les perles de rosée prennent racine dans la nuit noire. Au matin, tôt, le matin, juste avant l'aube, s'abreuver, encore, le moment de séparation, une certaine clarté de jour, le guetteur se fond dans le mur, à chaque moment sa fonction. La nuit d'un péché se masque, le point de jour de vertu rejaillit, fin d'une longue nuit d'automne. Les marais leur sont ouverts, des moustiques entreprenants vampirisent les espaces de poussière, nichent dans les recoins, larves aquatiques incubes, nappes d'eau matricielle, le battement des ailes empressé à la respiration du primitif aérien. Une piqûre pour sot. La femelle administre, les longues pattes gracilent aux bourdonnements acérés. La troupe outil, de la piqûre découlera la ponte. Dame moustique besogne en cannibale miniaturisée, persévérante. Elle émet un son directionnel, fonce sur sa proie. Les nerfs sollicités produisent un sang dynamisé. Une ondulation, le matin, un léger frisson. La houle réitère, se propage encore. Ce matin, des pieds se replacent, engourdis les jambes se tendent. D'autres s'étirent, un corps déplié écrase des têtes endormies. Encore, des crânes vêtus de cheveux s'affaissent, lentement au fil des secondes, sur un menton. Au réveil, une tête se dégage en nu, embarrassée par cet autre corps. Il boute du bassin, celui-là, à droite. Il se redresse, enfin. Qui? Ces corps d'humains amoncelés, basculent à gauche, équilibre précaire, difficile à maintenir. Ils entraînent des tiers à se relever, tout d'abord s'arc-boutant. Des genoux s'entrechoquent, talons ajustés au cordeau, pieds gonflés de boue, sèches. Fin d'automne dans le delta du Mékong. Les Nakwe, au coude à coude, attellent démesurés en réveil, le matin. Un début de jour sur Saïgon. Le cheminement qui mène au centre de la ville de Ho Chi Minh. De part et d'autre de la voie autoroutière, depuis l'aéroport. Les silhouettes se détachent, des visages obstrués de cheveux noirs, les tignasses, sombres, les paupières, ombres, dans le sommeil, encore, fin de sommeil, maintenant. Combien sont-ils? Étalés verticalement, de grandes quantités recensées, des murs, des colonnes de murs, des murs, murs de gens, humains faits murs, compacts, des individus posés les uns sur les autres, disposés les uns à côté des autres, sangles de gens échelonnés, des gens de chair, multitudes amoncelées. Un matin, un mur de personnes endormies, encore, se composent au réveil, nombreux, ils le sont. L'ondulation s'accentue, les membres s'articulent, les bras localisent l'étai, une épaule reçoit la main. Des genoux fléchissent pour s'accroupir, les pieds reposent sur un buste de corps allongé. L'altération d'un corps entraîne la gesticulation des corps, une oscillation les escalade, une vague corps. Une tapisserie de corps d'humains accueille le regard de cet homme installé dans l'autocar. Les yeux fixés sur ceux-ci, le long de la chaussée. Le mur grouille d'une hauteur de plusieurs humains, d'une épaisseur de quelques kilogrammes de Vietnamiens. Dense le contenu que l'élan stimule. L'homme songe à une peinture murale. La fatigue transforme si bien. Parvenu à destination sur le pavé, il attend le corps pour Vinland.
Le mur s'étire toujours plus loin, sur les boulevards. Il capte les agissements de la muraille. Les corps. Il les entend respirer de leur fin de nuit. Il ferme les yeux. Tous ces corps, dans ses yeux. Ouverts les paupières. Il saisit des yeux noirs, des yeux de vie, des regards. Des corps s'enroulent, là, sur la façade. Des bouches se détachent. Balbutiements de bouche en bouche questionnent. Comment les passagers de cet autre temps, de cette fin de XIXe siècle, jusqu'au mi-temps du XXe, occupaient cet espace-temps sur les paquebots qui les amenaient au-delà des mers, là-bas, après le cap Saint-Jacques, vers cette Indochine rêvée, espérée, pour enfin être jetée.